Sore itu langit tampak sendu, awan menggantung kelabu, dan angin dingin mulai merayap ke kulit. Di taman kota yang hampir sepi, Raka duduk di bangku kayu, membaca buku sambil sesekali mengangkat wajah menatap langit. Hujan rintik mulai turun. Ia hendak beranjak ketika seseorang berlari kecil menuju bangku yang sama seorang gadis dengan jas hujan kuning pucat. "Aku boleh berteduh di sini?" tanyanya, tersenyum ramah. "Tentu," jawab Raka, sedikit kikuk. Itulah pertemuan pertama Raka dengan Nara di bawah hujan sore yang pelan. Dua orang asing saling diam. Namun hati mereka mulai bersuara. Beberapa hari kemudian, hujan kembali turun. Raka kembali ke taman, berharap tanpa sadar bertemu gadis yang sama. Dan takdir pun membalas harapannya. Nara berdiri di sudut, menatap langit, tanpa payung. Raka menghampiri, mengangkat payungnya, mau bareng. Mereka berjalan berdampingan, hanya suara hujan dan langkah kaki yang menemani. Ada sesuatu yang tumbuh perlahan di antara percikan hujan itu. Di kafe kecil dekat taman, Nara mengajak Raka untuk menghangatkan diri. Aroma kopi, kaca berembun, dan suara hujan menciptakan suasana yang tak terlupakan. Mereka mulai banyak berbicara tentang film, buku, dan masa lalu yang penuh luka. "Aku suka hujan," kata Nara, "karena hujan selalu bisa menyembunyikan air mata." Raka diam, menatap matanya. Dalam hati ia tahu ia ingin menjadi tempat berteduh bagi Nara. Raka mulai menulis surat untuk Nara bukan karena tak berani bicara, tapi karena ia takut jika kata-katanya merusak keheningan yang indah itu. Surat itu berisi pengakuan bahwa setiap hujan kini mengingatkannya pada gadis berjas kuning. Tapi surat itu tak pernah ia serahkan. Ia hanya menyimpannya di laci seperti perasaannya sendiri. Nara tak datang ke taman, tak muncul di kafe. Raka menunggu dalam diam. Setiap sore, di bawah payung yang sama, hujan tetap turun, tapi kini terasa hampa. Ia mulai bertanya-tanya, apakah Nara hanya kenangan sementara? Apakah ia terlalu diam hingga kehilangan kesempatan? Nara akhirnya muncul kembali, tapi ada yang berbeda. Wajahnya lebih pucat, senyumnya lebih tipis. "Aku harus pergi," katanya singkat. Raka ingin bertanya kemana, kenapa, tapi hanya diam. Ia tak ingin membuat Nara bersedih lagi. "Hujan akan selalu mengingatkanmu padaku, kan?" Dan saat itu, hujan turun paling deras. Raka berdiri sendiri, menatap kepergian yang tak bisa dicegah. Tahun berganti, Raka masih sering duduk di taman kota, membawa buku dan payung yang sama. Ia tahu, Nara tak akan datang lagi. Tapi setiap rintik hujan adalah serpian kenangan yang tetap hidup. Ia membuka surat lama yang dulu tak pernah diberikan. "Untukmu, Nara. Terima kasih sudah hadir meski sebentar. Hujan tak lagi sepi sejak kau datang." Hujan tak pernah benar-benar membuatnya sendiri. Karena di bawah hujan, kenangan itu tetap hidup. Tentang cinta, kehilangan, dan seseorang bernama Nara. Membacanya sambil tersenyum.